Oke teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Agekom. Kali ini saya dapat servisan lagi, yaitu komputer teman saya ini disuruh mengganti SSD ya. Awalnya kan itu hard disk, terus pengen di-upgrade SSD supaya komputernya jadi lebih cepat ya teman-teman. Oke, tanpa lama-lama, ayo kita eksekusi sekarang juga. Baik, kita siapkan SSD-nya teman-teman. Setelah itu kita siapkan juga kabel SATA-nya. Kita bongkar komputernya, casing komputernya. Setelah itu kita buka dulu ya teman-teman. Ini kardus SSD-nya. Kita sobek saja, terus kita keluarkan SSD-nya. Selanjutnya kabel SATA-nya kita siapkan juga. Kita lepaskan dari plastiknya, sekaligus kita pasang ke SSD-nya teman-teman. Untuk soket yang satunya kita colokkan ke motherboard untuk SSD. Karena ini di tali crack ya teman-teman. Di apa ini namanya? Crack kan? Ini kita lepas dulu tali cracknya. Setelah terlepas, kita tarik kabel bagian power SSD. Kita tancapkan ke SSD-nya teman-teman. Oke, setelah semuanya pas dan benar-benar klik, baru kita pasangkan ke belakang, terus kita baut teman-teman. Kita baut. Karena ini kalau saya vertikalkan nggak pas ukurannya, jadi saya buat horizon saja. SSD itu kan enteng, jadi insya Allah aman teman-teman. Setelah itu kita tinggal perapian kabel teman-teman. Ini kita lepas juga talinya. Rada susah teman-teman. Setelah itu, setelah terlepas, kita pasangkan lagi pengaitnya biar rapi lagi ya teman-teman. Karena ini sudah dipotong pendek sekali, jadi susah, harus pakai tenaga ini teman-teman masangnya. Oke, kalau sudah terpasang tinggal kita rapikan saja. Setelah itu kita tinggal tutup aja casingnya teman-teman. Mudah kok ini bongkarnya, tinggal didorong sama ditekan gitu, sudah ngunci.
Setelah itu kita tinggal tes ya teman-teman. Oke teman-teman, sebelum kita tes, tadi kan diganti SSD ya, jadi OS-nya pengennya gimana? Dipindah apa diinstal ulang? Yang ini saya coba install ulang teman-teman, saya ganti Windows 10 gimana? Langkah-langkahnya seperti berikut ini ya teman-teman. Ini USB-nya saya pasangkan, itu putih dicolokan USB itu. Terus kita pilih region-nya, tinggal kita klik install. Ini kenapa kok SSD-nya nggak terbaca? Biasanya itu Windows-nya formatnya salah, atau SSD-nya yang formatnya juga salah. Kita bisa cek di bagian diskpad, itu kita cek formatnya apa, GPT apa MBR. Selanjutnya kita format aja. Setelah kita format, kita coba reload lagi teman-teman. Kalau muncul berarti benar, kalau tetap saja nggak muncul berarti sepertinya Windows-nya yang harus diubah. Waktu kita membuat bootable itu kita harus ubah formatnya teman-teman. Caranya seperti itu. Kalau kalian pengen tahu, bagi yang belum tahu, kalian bisa tanya-tanya di kolom komentar. Nanti saya pasti jawab teman-teman. Nah, sekarang kan sudah tampil ya teman-teman. Saya tadi sudah coba gonta-ganti bootable dengan format GPT atau MBR, dan ini sudah ketemu. Kalau sudah tampil kayak gini ya tinggal kita klik next saja dan tunggu proses instalannya selesai. Oke teman-teman, ini kita percepat saja videonya. Proses instalasinya sudah selesai. Saya sampai ngantuk ya teman-teman, karena ini sudah tengah malam. Tapi kayaknya ini ada kendala lagi. Setelah kita shutdown ternyata kipasnya nggak mati-mati ya teman-teman, tetap nyala aja, berarti ini ada problem. Bisa di Windows-nya, bisa di hardware-nya. Kalau sebelumnya normal berarti kemungkinan ada di Windows-nya yang kurang cocok. Jadi nanti kita install lagi teman-teman. Oke, tadi saya coba update semua drivernya dan saya coba matikan, nyalakan gitu untuk tes ya teman-teman, apakah berfungsi apa tidak. Ternyata setelah saya coba-coba terus tetap ya teman-teman, kipasnya nggak mau mati, motherboardnya tetap dalam artian ini masih nyala meskipun LCD-nya sudah mati ya teman-teman. Jadi kesimpulannya ini harus diinstal ulang, diganti Windows-nya dulu teman-teman.